Risang ho do-iklang, Hunmili, Hunmili Terangpi, alangliphan sami hongjai an kevang aphan si choningri lo. Hello. Jo, nite dak si dolang ho, kam na kar longle lang. Dak Diphu si dolang. Taralangso kali yo, lapu rong nerdan ho stage opening amat lapu na si tekan nang. Lasi pining ilitum baha keme pule chipu-ik nang. Athema pining pen jongsi ilitum lakha dam pulote ningkan phli lo. Ramadan angkangpi ilitum labangso ningkan kimi katalon labang ke ningkan phli lo. Lasi ilitum baha mate non ove kimi atum baha pule chipu-ik nang ilitum. Ilitum non kurupo, ilitum non nangdunlo. Non lasi alangli ahin pen aphansi alanglitum a-member mate alanglitum labangso KPCA organization mane aphan kehang dolang ma pulote alangli secretary ahin pensi, convener ahin pensi pachinipo pusi choningrilo. Choro parpiklo. Kechengsi, kadokave aphan sami ningkan kimi akardom dei ho. Lasi non neli pen vangrapet Matipung rong 30 kaparlo alongri Sanchong Amei mate ahavar amei pen Longki Engleng akehai do, alangliphan si neli dak angsong an kevang-ikji aphansi choningri-iklo. Ke nangli bangso amei along ardi nangkepidunji aphansi neli nangliphan taram pon-ikdetlo. Lapen neli pen vangrapet Longki Phangcho akehai, nangliphan sami dak angsong an kevangji aphansi choningri-iklo. Lapen Dihin Rimbang Sing Rongphar akehai, nangli sami dak an kevangji aphansi choningri-ikdetlo. Lapen pen hala Bidya Sing Ronghang akehai sitame kevangji aphansi choningri-iklo. Lapen dolang. Ningsam mate chorolo alangli kurupo Tisso Sang aphan sami. Lapen dolang ilitum Rongmerdan pen kurusar dolang. Joysing Rongphar sar, Joysing Rongphar aphan sami hongjai along vang aphansi choningrilo. Lapen te asapso vet pusa.